ដើម្បីជ្រើសរើសបុគ្គលិកភោជនីយដ្ឋានជួនម៉ាភួរមានទីតាំងនៅកោះពេជ្រត្រូវការជ្រើសរើសបុគ្គលិកផ្នែកលាងចានភេទស្រីចំនួនម្នាក់ត្រូវមានរូបសម្បត្តិសមរម្យប្រាក់ខែចាប់ពី220ដុល្លារឡើងទៅធ្វើការពីម៉ោង9ព្រឹកដល់ម៉ោង10យប់បងប្អូនដែលមានចំណាប់អារម្មណ៍ក៏ដូចជាមានកន្លែងស្នាក់នៅទីក្រុងភ្នំពេញឬក៏នៅក្បែរកោះពេជ្របងប្អូនអាចធ្វើការទំនាក់ទំនងសាកសួរព័ត៌មានបើសិនជាបងប្អូនចង់ធ្វើការកន្លែងហ្នឹងបងប្អូនអាចទំនាក់ទំនងសួរតាមលេខទូរស័ព្ទ0877181889ឬក៏លេខមីខ្សែទៀត031 688 5បាទបងប្អូនដែលមានចំណាប់អារម្មណ៍ណាសូមធ្វើការខលសួរដើម្បីទទួលបានឱកាសការងារធ្វើការនៅភោជនីយដ្ឋានធួនម៉ាភួរបាទបាទហើយការងារជាបន្តទៀតគឺដំណឹងជ្រើសរើសបុគ្គលិកបាទនំបំពង់ Follo Cambodia បាទនំបំពង់ Follo Cambodia ត្រូវការជ្រើសរើសបុគ្គលិកក្នុងមុខតំណែងដូចខាងក្រោមបាទ1ផ្នែកលក់តាមកង់3ចំនួន2នាក់2 Sales Advisor ចំនួន1នាក់បាទបងប្អូនដែលមានចំណាប់អារម្មណ៍កុំភ្លេចណាដាក់ពាក្យធ្វើការជាមួយនឹងក្រុមហ៊ុន Follo Cambodia បាទនៅជិតលូផ្សារបឹងត្របែកបាទនៅទួលតំពូងចំការម៉ូនបាទនៅខាងភ្នំពេញបងប្អូនបាទល្អមែនទែនបងប្អូនស្គាល់ហើយប្រភេទនំនេះគឺនំFollo បាទមានរសជាតិច្រើនបាទនំនឹងឆ្ងាញ់ណាហើយទីផ្សារវាក៏ដើរដែរបងប្អូនបាទបងប្អូនចង់ធ្វើការបាទបងប្អូនអាចទំនាក់ទំនងតាមរយៈលេខទូរស័ព្ទ016 661 464ឬក៏012 939 612បាទបាទជាបន្តទៅទៀតគឺសម្រាប់បងប្អូនដែលចង់ធ្វើការនៅក្រុមហ៊ុន Follo គឺបងប្អូនអាចទំនាក់ទំនងនៅផ្លូវ454ណាបងប្អូនបាទផ្ទះលេខ 1B ណាបងប្អូនទៅដល់កន្លែងហ្នឹងបងប្អូនឬក៏បងប្អូនធ្វើការខលសួរសិនណាពេលដែលបងប្អូននៅទីក្រុងភ្នំពេញចង់ធ្វើការកន្លែងហ្នឹងណាប្រាក់ខែក៏គួរសមដែរបាទហ្នឹងហើយអរគុណច្រើនបាទបាទដំណឹងជ្រើសរើសបុគ្គលិកជាបន្តទៀតបាទខាងក្រុមហ៊ុនជីកាឌីខេសិនបាទជីកាឌីខេសិនត្រូវការឲ្យជ្រើសរើសបុគ្គលិកដូចខាងក្រោមបាទ Deport and Cashier Supervisor ប្រាក់ខែពី500ដល់900ដុល្លារបាទទៅការនៅទីក្រុងភ្នំពេញណាបងប្អូនបាទមួយទៀត Senior Internal Editor បាទប្រាក់ខែ800ដល់1000ដុល្លារតែម្ដងបងប្អូនបាទធ្វើការនៅទីក្រុងភ្នំពេញណាមួយទៀតគឺ Office Assistant ណាទឹកប្រាក់ខែ250ធ្វើការនៅភ្នំពេញដែរមួយទៀតគឺ Driver ប្រាក់ខែ250បូកជាមួយនឹង OT ណាបងប្អូនបាទឱកាសការងារល្អមែនទែនណាបងប្អូនដែលចាប់អារម្មណ៍ការងារទាំងអស់នេះណាសូមធ្វើការទំនាក់ទំនងតាមរយៈលេខទូរស័ព្ទ0965535873ឬក៏078 666 520បាទឱកាសការងារល្អមែនទែនណាពីខាង GA បាទក្រុមហ៊ុន GA ណាបាទបាទហើយជាបន្តទៀតគឺខាងក្រុមហ៊ុន TL Air Express បាទក្រុមហ៊ុន TL Air Express ជាក្រុមហ៊ុនដឹកជញ្ជូនបញ្ញារហ័សបាទបច្ចុប្បន្ននេះក្រុមហ៊ុនមានតម្រូវការពង្រីកទីផ្សារបន្ថែមដូចនេះក្រុមហ៊ុនត្រូវការជ្រើសរើសបុគ្គលិកជាច្រើនជាបន្តបន្ទាប់បាទដូចខាងក្រោមក្នុងនោះមានដូចជាប្រធានផ្នែកគ្រប់គ្រងប្រតិបត្តិការបាទ Distribution Operation ចំនួន10នាក់តែម្ដងបាទមួយទៀតគឺផ្នែកគណនេយ្យបាទ Accountant ចំនួន5នាក់បាទមួយទៀតគឺផ្នែកទំនាក់ទំនងជាមួយអតិថិជន Call Center ចំនួន5នាក់មួយទៀតគឺផ្នែកកាត់ត
design bạn tiếng pi phê chấm nón pi nè hãy mới tiết cứ phụ bằng chiếc tinh cùng lên pi bật chân bà Chinese customer service chấm nón pram nè bà tầm đầu chạy bị sai chân hóa bóng bóng bà hãy mới tiết cứ phụ này đợi chân chun tùm lên bà khó sở nâng chấm nón mà phải nè bà phết bỏ bà tầm đầu ấy miền tương pi phê tầm đó trâu miền bọt bị sao phía xa ông lấy nâng công chủ tờ bà khái ai cho trả bàn á bà đầu biết nông ca đã biết xôm nhà sĩ vi rư ở chiếm môn mộ tàm đi dạ tì xin ca cần đá lên miền phơi lệch bây rồi ở bì rồi xàm sập bì áp tiê lệ bì rồi xàm sập bàm bì phơi mà rồi ha sẵn cắt tự lọ bì khăn tù lô cô gây thần nếp nông bình bà bông bông đầy chạp bà rong nâng ca nghe nì ná bông bông ai thuộc ca xạ xu tàm đi dạ lệ tù xạp xôn đập môi bông bôn rối nâng mà rồi hộ sập bàm bà rực xôn cao bông bay bông bôn rối nâng pram rồi đập bà mùi bà bông bông ai xê lệ nâng ai bọn bọn ai chạm nó không telegram bán tạm đi dạy lệch xôn đập mũi bọn bọn rối nông mà rồi hộ sập rằm bì bà bài ní bọn bọn bà đợi bọn bì bà tê chân á cả nhà mía sổ sổ phía của tâm nàng á bọn bọn bà hai chị còn ai chị ạ thuộc ca nó cả lại nâng rư co dạng mạch rư co cho mẹ chá phía hôn nó cả lại nâng có mạch đơn chân á bọn bọn á bà bài chị bình to tiết bọn bọn đâm đang chơi rơ bộ lực bạn khang Cambo job nè bằng bốn Cambo job tất cả chơi rơ bộ lực này lụa bà prạ khai bay rơi đập ram rối bộ chúng mình đang prạ công này chứng xà bằng bốn đại miên ở trong thua ca khang này lụa nè bà tua này tí nâng tầm đời cá cứ miên chúng nên tầm nệ tầm nọ tệ thị chốn bộ mô lụy phịa tần này tìm ra nâng ca thua ra bài ca này ca lụa hãy chạy prạ prạ công chủ tơ miên sẽ nhạc bắt bà nhạc bắt ai prapi sang lệ bàn khác lá miền chợ đặc biệt là lo nâng miền tôm nhẹ tôm nóng chỉ mới nâng mét rôm càng nghe rôm từng miền bắt bị sọt này lụa tam cùng hôn chợ được bộc lực pi mùi chân nam lần tới bà tì tăng cứ nơi a kia canada giá chọn tì mà phải pram rich thành lập nông bình bom ôn ai tôm nhẹ tôm nóng tam lệ tu sáp son pa sập ram pi pramu được cao sập ram bay pramu được cao sập ram bay bà kem bộ job cùng phong tài tất cả bộc lực chỉ tràn bà bọn bốn ở các cái nghề chỉ trang cầm bông rong chạm lục nè, chỉ mới đang Cambo job mà, hay khi nhầm đang thuộc cặp sai bản to nào mới tiết, bị Cambo job tiết mà, ok, bà Cambo job tàu cá chơi rơ, một lực non một đầm này chỉ nè thọt rụp nâng cắt to video bà, bà khai cho cha bà nó bọn bốn đang bên chuẩn liên kháng nặng nè, tầm đời cá cứ miên bật bị sọt thọt video căn camera nâng che cắt to video, ai prep prep sao không ai nâng ông lé, miền ăn tập phim, sản phẩm này chơi sao chân, miền tụm lo khó tới, nâng cột càng gì, ai chuột ca full time bàn, bình mỏng á bóng bồn, tì tăng nơi phong bình, bóng bồn để chạm róm call, su ban tạm địa lệ tu sáp, sôn cao sập bầm mũi, bầm bồn đập bầm bay hà bầm mập hay pì, Cambo job, mà, ô cả càng nghiệp này thọt rúp nâng cắt to video bà ba nông miên tiệt bóng bồn á Cambo job nâng cô gọt bà ca chơ rơ mục đầm này này so xe ăn tạo bọt rường bà tớ xe ăn tạo bọt rường khlay khlay ná bà nẹ đẹp bà ca tớ xe ăn tạo bọt rường complete ná bà tầm rơi cá cứ miên bọt bê xo tớ xe rường ná bóng bồn bà miên tùm đồn khó tơ nâng cổ rộp ca nghĩa tùm nẹ tùm đồn lõi chì môi mệt rùm ca nghĩa hay tôi chơi pizza chân đài nè bóng bốn là mình chúng ta bảo đó mà thuộc ca tâm niệm tâm đồng tạm bây giờ lấy từ sắp xuân cao sắp ra môi bóng bốn đọc bầm bay hạ bà ở các ca nghi lõ mình tên nè bóng bốn bà bị khang Cambo job à bài chỉ trong cao bị khang Cambo job nâng tiền hơi bà cứ có chơi rơi tua sầm đáy nâng nhẹ đợi nòm rường nè bà này tua sầm đáy phết bọc bì nhẹ nâng phết sài bì nhẹ bà chấm này lẹ khăn cứ tàu miền sầm rọc sọc sát nâng miền tếp cơ sọ khăn ca sầm đáy miền chấm nấu chất khăn ca sầm đáy miền tự tua khó trời khó buộc lời ca nghĩa ai thuê ca bình mong bàn bà hãy mỗi tiết cứ thọt rụp nâng cắt to video nâng cứ miền bắt bì sọt càng camera nâng chế cắt to video
ហើយប្រើប្រាស់ភាសាខ្មែរនិងអង់គ្លេសអាចប្រៀបសម្រាប់ មានចំណាប់អារម្មណ៍បងប្អូនធ្វើការទំនាក់ទំនងអាគារកាណាយ៉ាត់ជាន់ទី26 ប្រាំរាជធានីភ្នំពេញឬក៏បងប្អូនខលស៊ូតាមរយៈលេខទូរស័ព្ទ 096 700 1320 បាទសូមបញ្ជាក់បន្តិចណាបងប្អូនទាំងអស់គ្នាណាអឺឱកាសការងារពីខំបោចប់នឹងគឺច្រើនបងប្អូនអាចទំនាក់ទំនងបានណាមានលេខទូរស័ព្ទនិងអាសយដ្ឋានដូចដែលបានប្រាប់ បាទហើយខ្ញុំសូមបញ្ជាក់បន្តិចណាបងប្អូនសម្រាប់ដំណឹងជ្រើសរើសបុគ្គលិកទាំងអស់នេះសិតមានលេខទូរស័ព្ទទំនាក់ទំនងទាំងអស់ណាបងប្អូនចង់ធ្វើការងារមួយណាហើយបងប្អូនធ្វើការតាក់ទងសួរណាសួរលេខប្រចាំការងារនីមួយៗហើយការងារទាំងអស់ហ្នឹងគឺសិតតែជាការងារថ្មីទាំងអស់ដែលខ្ញុំដកស្រង់មកណាគឺខ្ញុំសិតតែជាការងារថ្មីទោះបីជា มันมีการงานใหม่ก็ได้ก็บ่าวๆต้องขอสู้สั่นได้นะขอสู้เกซั่นบ่าขอสู้ตาตาเกเรื่องบ้านได้บ่เกถ้าเรื่องบ้านให้ยิงสู้น้อมตะกะไหลบ่าวมีตะกาจะเรื่องบุคลิกเพิ่นเตียนอ่อนจังบ่าบ่าจะเรื่องเพิ่นยิงอัพพลายเตะมุกดำเนินเพิ่นบ่าซั่นติกอดมันตอนเรื่องบ้านสิอากาศสําหรับยิงนะหรือก็เกอาจเรื่องบ่ทันเตียนนะนั่นเติบญ่อมมันดะไปថ្ងៃอัปเดตในថ្ងៃ 1 ដោយការងារដែលខ្ញុំបានប្រាប់បងប្អូនដោយសារអីដោយសារខ្ញុំចង់ឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាខលទៅណាធ្វើការខលសួរទៅពេលដែលគាត់ប្រាប់មកថាឬបានឬមិនត្រូវបានវាជាឱកាសរបស់យើងណាអូខេហ្នឹងហើយអរគុណសម្រាប់បងប្អូនដែលទស្សនាហើយកុំភ្លេចជួយចុច Subscribe Channel ខ្ញុំផងដើម្បីខ្ញុំនឹងចាញ់នឹងការងារថ្មីថ្មីជារៀងរាល់ថ្ងៃចាញ់ហ្វ្រីជូនណា Free chun bong paon pichu prot khmai chong oi ko bamnong ke chong oi pichu chun khmai mien ka ngie thveu tngok khnia na ba samrap bong paon da mien bot pisaot ko nyom mien damnang chreu rœh bokalek che chran samrap neak da ot mien bot pisaot ko nyom mien na knong video nyom dai na injang krob kamrat da mdaong prak khae pi tich da chran mien tngok injang bong paon komplek na Subscribe nơi channel nhóm đồng bày tựa tụt bàn nơi ở các ngày lọ. Khi nạp bên này, khi nhóm bạn xong màn nhạc cổ lý xong ở con bạn.